Acara ini disponsori oleh Pamiarsa, kawéntenan budaya Nusantara patut kalestariang pinaka ceciren bangsa Indonesia. Budaya Nusantara sané pinaka tetamian leluhur sapatutnyané karaksa oleh para panglantur bangsa. Ring sajeroning ngemit ceciren bangsa Indonesia, utsaha pelestarian budaya Nusantara puniki dahat kabuatang. Akademisi I Gusti Bagus Artanegara maosang, panyarengan tenaga pendidik dahat mabuat antuk numbuhang pikayunan para panglantur bangsa ring sajeroning pangupaya ngraksa budaya Nusantara. Indiké inucap wantah matatujon mangdané para panglantur bangsa rasa bangga nami budaya Indonesia. Dané ngwewehin yadiastun teknologi informasi sayan nglimbak, nanging para yuanané karasayang madué urati antuk nglestariang budaya Nusantara malarapan makudang-kudang parikrama. Sakadi ring Bali, akéh para yuanané kadaut tur mautsaha antuk nglestariang basa Bali nglintangin akéh pangupaya. Tenaga pendidik itu memegang peranan penting, dan karena itulah sekarang kan, dulu namanya Kokar, ya, Konservatori Karawitan. Sudah itu sekarang sudah SMK, ya, jurusan seni tari. Demikian juga di perguruan tinggi. Kami sendiri di sini juga kan mempunyai program seni drama, tari, dan musik, ya, mempunyai program seni rupa. Itu semua tentu sasarannya adalah bagaimana kita bisa mempertahankan nilai-nilai budaya kita, di samping juga melahirkan seniman-seniman kreatif. Animo daripada generasi muda kita untuk memahami, mendalami, dan menghayati budayanya. Ini kita lihat juga sekarang kan, jurusan bahasa Bali itu kan salah satu unsur untuk membentuk kebudayaan kita, itu juga minatnya sudah cukup baik. Ring galah pungkuran kaaptiang para panglantur bangsa sida ngraksa becik tur ngemit saha nincapang pikedeh antuk nglestariang tetamian budaya Nusantara. Andika, Bali TV.